La cotorra bigotuda o de Derby es originaria de India, el Tíbet y China. Les gusta vivir en bosques de coníferas. Se trata de una especie robusta de hasta 50 centímetros. Se alimentan de semillas, producción de cultivos, fruta e incluso insectos y sus larvas. Pueden ser perjudiciales para la agricultura. El pico superior del macho es de color rojo y el de la hembra negro. Sus poblaciones están en declive en la naturaleza y su población está cerca de considerarse amenazada. Bajo cuidado humano, aunque no son frecuentes, sí se reproducen bajo condiciones óptimas. Esta especie se reproduce habitualmente en Loroparque Fundación, la mayor reserva genética viva de loros del mundo, y puede verse en Loroparque Animal Embassy.